lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo Arigin. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Arigin. Naawis akmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga aging gaita ket pagbababawyak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hello, honey. Hello, Haris. Kumusta ka? Kumusta ti trabaho? Okay lang, honey. Daytoy, kawawid ko lang maniputi ti trabaho. Siga ngay, kumusta ka maten? Kaasi ti Diyos. Okay akla ang matani. Kumusta ka ti balay nga ipaparamid ta? Aywan, naimbag ta dinamag mo. Medyo ngimina dagiti magatang a materyales. Iso akim murang ti impawit mo. Kasta ka di? Manungay ti kurang na. Si kalataan, umano ti ipawit mo, honey. I-budget kung tulatan no kwan. O sige, tagpawitang nga rudmanin intun bigat. Agyaman na, honey. Agan anos ka pa'y laang dita, Tani, amumad nga awan trabaho. Wen, maminano ka di nga ibagakin ka asyak ti lalaki. Iso asyak nga rod ti manggad. Amumot nga aramidag daytoy para iti buklen tanto pamilya. Banag apagyamyamanak na unay, Haris. Kailiw ka una yan. Kailiw ka mat una yun, Regine. Sana bale, tagbakasyon akto apaman amalpas ti balay ta. Igiddantan tumat tan tagpa-blessing. Ay na, kailiw ka talaga, Regine. Oray siyak mo, Haris. Ayun gayam, sa dino abanda tinang ipatakdiram iti balay. Kahit ko makita. Ay ko nga. Tibalay ko na? Uwan, sa dino abanda tayo na. Kita man o natumpal mo't lang ti disenyo akayat ko. Kuko ang amin, Haris. Oh, api akas tamat ang tilangam. Abda ka di parikot? Kinapod no na. Diyan mo no kasanok nga ibagakan ka, Haris. Ibagam ano anya dayta? Ti kwarta nga impopowit mo. Napan amin iti sugal. Anya? Di ka kumamat mangrabak akasta? Saan na ka mang rabrabak, Haris? Pudnot ibagpagak. Pasensyakan. Sorry no nagulbudakan ka. Sorry no imbagak nga ada ipatpatakder ko abalay. Nga uray awan matgayam. Sorry, Haris. No kasta. Insugal mo lang tinagrigrigatak ija abroad. Kasta ka di, ha? Uwan, Haris. Sorry. Sapay ko matamapakawanak. Idida mo. Basi-basid lang. Aging gaan nagsasarunod ti pan nakaabak ko. Ti amok kat makasubutak. Ngam nakarkaro matan na igumunak iti sugal. Sorry, Haris. Una yan, Regine. Una yan. Nagtrabaho ak para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kamuk at dabalay a pagawidak. Ngam anyan. Anyan tawan matgayam. Kung kunam, Nana. daytan ti kanayon ko nga ibaga idi pailaangkan ka. Saan mo pailaang nga asawa ni Richin? Ngam isukit din ti pangipaw-paw itam iti kwartam. Anya ngay ita. Husto kat ti kunak agas tatura day ti ababae. Jakmet nga rod amo akas di gahim ti aramidan na. Ti amom at dabalay mo asang patam. Nga mawan mat gayam.
Uray may sa apostila ang anay patakder kuma. Awan pay. Kat, anya nga iti planom ita. Isinam ka din day ti Regine. Ay ayatak ni Regine, nanang. Nga uray kas jay tinaramid na, kasta ka de. Uwan, nanang. Minamaag ngayat. Nanang. Ay na, siya kunti mangibagbaga anak ko. Saan to nga umasenso ti biyag mo, nukas ken kwa na ti agbalin nga asawam. Uray po utem to'y kunak, Haris. Iso nga itata na sa papay, agpanunot kan. Agya manak, taoray kas jay timbagbaga ni nanang mo kan ka. Saan ka lata nagbaliw kanya, Haris? Diyak nga rodam mo no hapay. Haris, sorry ka din Ikarit, saanin ang maulit? Agbalbaliw ako na talaga. Numaminsan, kagurak pa'y din ti bagi. Uray adun tinaramid mo abasol kanyak. Ruming bawlat ta tinalao sa panagayat ko ken ka. Agyaman na kani. Ay ayatan kamot unay-unay, Haris. Sorry manan iti amin, Uwan. Mala, wanan, napakawan gan. Ng pangasim kumalay nga, tadimon ulitan tinaramid mo. Agbalbaliw ka kuman, Regine. Ijamon ti panagsugsugal mo. Uwan, ikarik ngagbalbaliw ako, Haris. Promise. No kasta, okay kayon kini Haris, Regine? Wana, siyak pa iti ko na. Nalaingak ang mga iayon niya. Biliba kun at talaga kan ka, friend. Aga, sumanta ka na yun ka nga agkari iti boyfriend mo. Ngam uray maysa, awan pa'y pulos tinungpal mo. Talaga kasta, friend. Amo matan, love na kdagay ang Haris. Di nakabailan ang mapukawak iti biyag na. Manmanuti kas kini Haris, Regine. Isungaan na dam tinobyom. Ibagam kit dit agkalay sa kayon. Di mon paluspusan. Tani, sayang mat no bilang laang. Anya? Nagasat ka, ngamin, nagagat kan naanos ni Haris, friend. No nagasatakan ko, ana. Nagasat mo't kanya. Ngamin, napintasa. Agyawan kit di takinayat ko nga oray laklakay iti sa nga pulo at awan ngam iti siya. Ay nainsan, saan la ang anam na minsan nga inaramid ni Regine ti kastaken ka? Sinayang na laang ti kwartam iti namin adun adaras. Ita, di ka pa'y laang nadidigra? Insan. Laglagi bam kumainsan, narigat ti trabaho tayo dito'y abroad. Saan tayo abasta pidpidutan laang ti kwarta dito'y? No apay mat ngamin adi mo pa'y laang sinaan day dya babae. Ay ayatak ni Regine. Kat iso ti babae kayat ko nga ikalay sa. Hay, makaammo ka man laangan. Ngamnay, awan to kumati pabpabasulam no bilang talukwan na kantumanan day dya Regine, insan. Uwan, insan. Dakkel ti panagtalik ko ken ni Regine. Iso ang mamati ak adinan ulitan pa'y dayjay. Mamati ak ang nagbalbaliw ang tinubyak, insan. Makaammo ka, insan. Ngamnay, di mo ipawit amin ti sweldom kenkwana ha. Okay lang siguro apaw itam, ngam tila ang pang-allowance na. Di mo ipawit amin aswildom, insan. Anya mo tan. Nay, apa yan anak ko? Anya ti mapaspasamak kang ka. Kasla di ka makait na. Itay ka pa'y apo managnarita. Apay, ada ka di parikot mo. Dayjay ang Haris ananang. Apay di Haris. Agasa man, ta-allowance ko lang ti impawit na. Ha? At daatap ko nanang. Atap mo nga anya, anak ko. Amangan no tila indandanon man ang dagiti kakabagyan na kenkwana.
agramanda na ng kantatang na. Pinadakisdak siguro. Kat namati mat, iso abas siti intad na akwarta. Ay na, agyaman kaki di ata pinawitan na kalatta. Kalpasan ti inaramid mo apa nagloko kinkwa na iti kalabay. Ay, aday ta kayo man ako na akon nanang. Sermonan dak ka di manan. Amom kaday asika akanayon ti pagsarsaritaan dagiti kabagyan ni Hares. Gapo iti kastang aramid mo. Oho, sawan dalata ati kayat da asawan. Awan bibiyang ko. Regine! Uray pa'y anya ti bagbagada. Awan bibiyang ko. Tinapatag ita kanya. Kat ay ayaten nak ni Haris. Day talaang nanang. Oy, friend, apay adi mo imbagbaga. Agab-abang ka gaya man dito'y sentro. Kapilitan tamasurunak ijay lugar tayo. Nagaduti mo sa cheese. Kasla saan kapay laang mat ana irwam ijay lugar tayo, friend. Kan may sa, amin sa mat a lugar kat adda nga adda chismosa a nakabantay. Ay, masurunak nga rod, friend. Nang runa dagiti kakabagyan ni Haris. Nagalas ti panagkitkita da kanya. Ipakitam nga minti pa nagbalbaliw mo Panaknakam kadakwada at talaga ang nagbabawyamon dagiti inararamid mo iti kalabas. Iti kasta, saan da kan apagchichismisan. Bayam apagchismisan daklaang aging ga iti kayat da. Awan bibiyang ko kadagita at tao. Saan mat nga iso dati mang pakpakan kanya? Kat, pangalaam nga iti pagbayad mo iti abang kat awan matrabahom. Ay na friend, kasla di nakamam mo. Ang trabaho akman kan saan? At dalat takwartak, Judith. Nanang, no agdamag to ni Haris kada kayo, wan amin nga isumbat yung Ha? Nay, apay aya. Anya kumatida maganda. Imbagak namin amasikuga. Anya? Angam, masikog ka kadi nga agpay siya anak kaw. Saan, nanang? Anya? Apay nga rod nga ibagam amasikog ka nga no saan magayam. Wan tapno nayunan na ti kwarta nga itad na kanya. Anya? Ay, di ka man agar aramid, Regine. Apay, di ka maputang itikasta nga aramidam, anak kaw. Agbalbalin kan nga ulbod, gapula ang iti kwarta. Nakarkaron aguraan da kadagiti kakabagyan ni Hares no maamuan dati kasta nga aramidam. Kas itinako na ako, nanang. Awan bibiyang ko kadakwada. Bayam aguraan da. Ha? Awan na sakit abakrang ko, nanang. Makapasurungkit di adagita atat tao. Manakibiyang dalaunay. Hello, honey. Hello, Regine. Kumusta kan? Kumusta ti sigog mo? Okay lang ang mata ni. Iso na lang tako na ti doktor. Sensitive ka nung nga agsikog. Iso ang masapol nga ginanaak. Diyak mabalin ti agbanog. Kang runaan iti amin, diyak mabalin ti ma-stress. Lukas ta nga rod, ditong palang timbaga ti doktor kan ka. Aginanaka na imbaghani. Ang nadam ti sigog mo, wan? Wan, honey. Basta itad mo amin nakidawakan ka, ha? Amumatan, diyak kaya ti mapapaay. Wan ka di, daanag mo na ya. Basta ti kanayon nga ibiling ko kan ka. Pangaasim ta di mon aramidan ti sigod nga naramid mo, wan? Wan, honey. Saanan ang maulit dagitay? Promise. Agyaman na karon no kasta. Ayun gayam, kurang ti impawit mo. Agbayadak pa'y ngamin iti abang ko. Apay no agawid ka ngaminan. Sayang lang ti pagbaybayad mo iti abang. Isupay ko mga urnong ta. Manjak. Apay matngay. Basta manjak. Dituyak pa'y lang ang aging ga makapagpas ngaya, Karis. Kay kayat ko dito'y taasidag iti palengke. Saan akas ijay lugar tayo? Nagadayo ti pagkatangan. Kan may mayat dito'y taawan chismosa. Sige. Sige nga rin ti makaammo, honey. Agyaman na, honey. Basta ipawit mo ti sweldo ma, tasyak ti mangidulin. Agurnong ta, nang runakit addanton anak ta. Kastoy ati biyag, nagganas ko naman. Oray sa anak nga agtrabaho, mabalindat ta.
tupay kat love na kday Haris. Amin nga ibaga, patyan na. Amin nakidawak, patgan na. Ay na. Ay, namati iti imbaga ka masikugak nga uray saan mat. Ay, nagbayag mata ni Judith. Itay pa'y anapan iti restroom. Aging ga ita, di pa'y nagsukli. Ay, naglukon. Naglibas samot man yung anagawid. Tinasayahan. Mapan ko kita. Ay, miss. Ah? Mabalinti makitugaw? Guwapo. Mabalinti makitugaw ko na. Okay. Sige lang. Eksakto lang ni Judith. Sayang mo to'y guwapo ang nakitugaw no paluspusa. Anya nga ganti madaydayo anagan mo, miss. Siyak ni Regine. Wow! Nagpintas tinagan mo ah. Kasmut lang iti kinapintas mo. Siyak matgayam ng hilo. Mabalinta ka dito agis istorya? Ay, kato na. Day talaga yan. Agistorya ka, aging ga iti kay kayat mo, Angelo. Sa dino tiyayan ko. OMG! Malagip kong tinapasamak idirabi. Nabartak kami ngagpadpada iti dayjay nga Angelo. Ayan na nga dayjay lalaki. Ay, nagloko na. Pinanawan na kadilatan dito'y nagturugan mi ang hotel. Ay, kasta una ya sakit ulo. Tinasayat. Agawid akmatan itidagos ko. Umayak man anak ko. Abi nga da kayo dito'y nanang. Inawagan da kumapay asakbay nga imay kayo. Daa, no sigud nga umayak dito, nga oray jak umawag kang ka. Apay, di mo ka din kayat nga umayak dito'y dagos mo. Ay, ko saan mat nga itikas tananang? Naklaatak lang amin. Kat aglisi ka nga rod dita ata sumrekak. Asino dahi ta, sweetheart? Ha? Asino day di alalaki? Ko ni Angelo nanang, nobyo. Anya? Nobyong kunam. Unanang. Kahit ni Haris ngay, apay nagsina kayaon. Ko tangiwat yun nanang. Di upig saan. Ang mga numangag na kayo ni Angelo. Hay, unay kan. Nakababain ti kastangar aramidam Regine. Agawid ka laangan igibalay. Tano saan? Siya kun mismo ti mangawak kini Hares. Nanang. Sa anak amang rabrabak Regine. Iso apa nga asem, ta saan kumaan natangkan ti ulom. Agawid kan, itamo laang. Tano saan talaga nga awagak ni Hares. Kat ibagak keng kuana ti kalukwan nga aramidam. Nang nagkuamin tinagsaritaan nyo kininanang mo, Regine. Asino tidakdak kamatin ng agnagan iti Haris? Nobyong? Ko. Nobyong? Wen, ngam sina akon, tas ikatipilyak Angelo. Sa dino ti ayanday ta Haris. Ko aday di abroad. Kinapudno na, iso ti agi paw iti kwarta kanyak. Ngam, kasi itinakon sina akon ni Haris, tas ikatipilyak. Apay nga asinaam. Saan Saan ka nga agimon? Agi mo nak Angam okay lang. Sayang mat nga minti kwartana no sinaam. Amok matasyak tayo ayatem. Saan ka di? Uwan, Angelo. No kastaro. Di mo sinsinaan daya Haris. Tano aramidem ti kasta. Awan ton pagbagasan ta.
Nanang, masikugak. Ha? Anya ti aramidak, nanang. Daytan ti ibagbagakeng ka. Nagararamid ka man ako nakon, Regine. Anya nga'y tirupang nga iparang mo kini Hares, itatamasikugkan. Ngam saan mo't nga iso ti ama ti sikug mo. Saan abalin Tati muna kat talaga ama sikugak. Kat iso ti ama ti sikugko. Anya? Kaya't mo asawan, pagparangam nga iso ti ama ti sikug mo. Wan, nanang. Ay naanak ko, saan amunal ni Hares tapno ulawom latan. Imposible adi na amo ti bulan ti sikug mo. Di nan tumadlaw dayta, nanang. Nalakalaang arasonan dayta. Siyak ti makaamu. Hello, honey. Hello, honey. Kumusta kan? Kumusta ti sigug mo? Kastoy, kanayon nga agsakit. Kuna ti doktor, nudyak aganad ang mga numaragrag. Di ka nga minagbambanog Agin na naka na imbaga ni. Wan, honey. Aywan, kaano ka nga agpawit iti kwarta. Agbayad ak ngamin iti abang. Kan agpa-check up akpay. Sige, tagpawita kintun bigat. Aywanan ti sikug mo, wan. Mangan ka iti nasusustansya makmakan. Iti kasta, nasalun at to ti ipasngay mo. Wan, honey. O sige tamaditirik na. Ituro ko biit. Sige, honey. I love you. I love you too, honey. Urayag ti pawit mo. Bye. Siyak ti bakon konsensya iti aramiden ti anak ko kapsat. Iso nga imbaga akon ti agpaisukeng ka. Si kanton ti makaamo amang ibaga iti anak mo. Ay, pasensya kan kapsat. Ngam nabayagan nga awan panagtalag ko iti anak mo. Idilino ko na ti anak ko. Ninamnama kon nga ulitan namanan. Ay, pasensya kayon akapsat. Kanayon kumut abagbagaan di anak ko. Ngam talaga nga awan dengdenggen na. Agyamanak iti panangibagam iti da iti abanag kapsat. Tapno mabaga akmat ti anak ko. Regine? Wan, siyak nga rod. Apay nga da ka ditoy? Nadamag ko asimangput kan. Iso nga imayak. Di kamat nga minan nagparparik na kanyak. Kailiw ka na, Riz. Di nakarakupan. Balangkantis. Kalpasan tinaramid mo. At dapay lang rupang nagpakita kanyak. Iso nga rod nga imayak. Umayak agkid daw iti pamakawan. Ikan na kumapay iti maisagon daw ay. Nagsina kamin kini Angelo. Agpalawagak no apay anaramid ko ti kasyay. Awanan ti rumpang nga ipalawag mo. Sinayang mo ti panagtalag kan panagayat nga impaay ko ken ka. Di kan pagan ano? Iso a pumanaw kan. Manangan lilaw! Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Harold. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, 7 atawan meten tinapalabas manipod nagkalaysa kami iti asawak. Makunak anaragsak kami, gaputa na sayaat wenno naannayas met ti panagdan nami kas agasawa. Manmano kami nga agapa, ket mamatiak nga ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso na laeng taoray kasanugayam ti kinapintas wenno kinaannayas ti relasyon arinugyan nyo at dalat tamet pagpatinggaan na. Rugyak nga ruden ti ag salaysay.
Nasayaat matasimbang putkan bakit? Ay, uwan nga rod. Narabyanak mo tan. Grabe mat nga minti traffic. Intex na kumangamin hindi na-dismiss ka tas sinukon ka. Uwan ko ngam nalobat mat nga rod ti cellphone ko. Iso nga inan-ano sa kun at tinakipila ijay paradaan. Pwede mo intugot ti power bank mo ayan. Nalipatak nga rod idi agsapa. Ti amukit na ikargak iti bag ko. Ngam idi usarak ko Awan mat. Ay, sos. Simroman nga rodan at ikabaw mo bakit? Uwan nga rod Talaga abo makutin da tao. Ngala. Agi na nakapailain. Tahos tuntuin tun maluto ti pangrabyanta. Umuna akon arumwar lakay. Di na kunurayan? Saanan? Maladawak nga minan no orayan ka pailaang, Harold. Sa bagay. Agalas 7 ngagpeso. Kani. Diyak pailaang nakadigos. Mas daawak man kan ka. Kat no nagsapa ka mat anagriing, ngam no aping nga aging gaita, kat saan ka pailaang anakadigos. Nagbit man nga ro ti oras. Winasingak labit ti motor ko. Gamnay. Alas 7 matan. Ay sus, ti ko namkit di, impakat mo man ang ti kinabuntog mo nga aggunay. No pinartakam ko dinalpas mo adagos. Ha? Sige tama panahon, diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Sige bakit? Agan-anad kay ti dalan mo. Day off ko inton bigat, Harold. Awan trabaho. Kaya't ko ti aginana. Iso adi nakririingan inton agsapawan. Wen boss, matungpal ti pagayatam, Commander. Ado mat tinabati nga inapoy kan masida itay. Ipapudot mo nton ta iso ti pagar mo saram. Wen bakit? Naisaganak matan ti tuwalya kan pagsukatam amapan agtrabaho. Makaamukan tumatan nga agpapudot iti pagdigos mo. Wen, katagyaman ak manen bakit? Awan anyaman na. Alam maturok tantan ni Rabin. Kaya't kuntagi na. Bakit? Abdakon! Bakit? Sa dinutayan mo? Umay ka, tataginatan ko aka sa bakik. Amok a paboritom da ito'y. Iso agim matangak. Trixie, bakit? Trixie! Nay, nagulimag mat dito'y balay. Rimura nga ta kaya ta asawak. Kita agman iti silid mi. Awan mo dito ni Trixie. Naurmos mo ti pagidaan mi. Rimura nga tayo. Dinasayaan. Awagak langan ta sa awak. Wen, kasta ti aramidag. Iti kasta, maamuak no sa dino tayo na. Apay, nagapa kayo ka di iti asawam, Harold anak ko. Saan mo na lang? Awan mo't malagip ko ang agapaan mi. Kahit, apay ngay nga raw, ako namasaan asimbang pait idirabi ay. Day tamot nga rin ti pagsidsid daw, nana. Day off na nga medical man. Kunana akayat na tagina na. Iso adya ko na riniing. Kinasarita. Tadi na nga rin kayat ti masinga. Ngam idi sumangpeta. Awan mo't ijay balay. Inawagam kumaa. Unattended mo't nga rin ti cellphone number na nanang. Kanayon kaday nga agpukaw ti asawam, wino italaag. Ha? Kanayon kaday nga aramiden ti asawam ti kasta, kunak. Ay, saan mo't kiti nanang? Itala ang aramidin ng tikas jay. Nay, apay ngay nga ta. Awan na dakdakamat na apapanan na. Awan mo't nga rin nanang. Ginapod na. Madanagan ako. Ala, di ka agdanag anak ko. Patsyak nga agawid tumulang ni Trixie. Ngam no bilang ta saan nga agawid itilas o tiba 24 oras. Nasaysaya at siguro no i-report tayon kadagiti pan nakabagi ti lintag. Uwan nanang. Talaga akas ta ti plano. Bakit? Ay, itay pa'y adi ka makaid na dita, Harold. Ay, kuha bakit?
Amo matan ay. Nabanugang. Alamat na bakat. Itahak lang manin agkidawin ka. Pangaasim ka di at apaguston na. Tani, nagbayag matan dyan ako di. Di ka ka di makauawat, Harold. Ah, ni, ketika nga tagbog kawakas na. Nakabapain ka dagiti karuba. Ang mga numangagda ka. Kasano kat dagulit ka mat? Imbagak lang rudin anabanugak. Apay, narigat ka di nga awatin day ka, ha? Pasensyakan bakit? Sorry. Sige, maturog na nga Roden. Good night, bakit? I love you. Agtaya ka, Harold. Ah? Sika talaga manang marimar. Amo madalyak agtay-taya. Damagang pa lang. Ah, di na magkulaang bata. Anyang ay tamaw ka mga numaawis ka itan nga agtaya kanya. Pasensya ka malang. Ngam talagang awan isum ko iti huweteng. Sana bali? Tadumot ti kalugaran tayo agtay-taya kang ka. Ayun magkit di Ah, sige. Panawan ka pwede to'y manang. Sa dinungay ti papanam, Harold. Ije siyap. At kami nagururay nga agpariperi ti lugan na. Ay, mabitlaan. Oh, apa? At ka di pa ka manang? Ay kwa, di ka unay agbalin abisi iti trabaho. Tama nga nuga po iti kinabisay, kat agbirok iti sabali ti asawam. Anya? Ne, anya ti kayat mo asawan manang? Ay, kat agdakan kan ang mga miris iti imbaga, Harold. Sige. Ah, manang! Manang! Mabitaang! Ay, aging gaita. Diyak pa'y lang malipatan timbaga ni Manang Marimar kanyak. Panyamot ng tikastoy. No panunutak ana imbag. Talaga dakkelan tinagbaliwan ti amin. No idikat nakaragragsak kami kini Trixie. Ita, saan una yan? Masansan pa ikit din ti panagapami. Ura dagiti awan kas kan na banag. O manaylatta na pag-apaan mi. No idikat nagagat nga agtagibalay. Ita, saanan? Siya kami ng dagluto, aglaba, ka naglinis dito balay. Trabaho mataminan. No idikat isagsagana na ti pagsukatan, agraman pagdigos ko. Ita, saanan? Saan lang nga ita? Kanayunan na matantirumar. Kanayon amarabyan. Kas ito, ang alas 9 ni Terabi, ngamawan ba'y lahat? Sa bali na ito yun ha. Mati, tagparparik na kanya. Nas ka na paliiwag na asawak. Saanan anasaya at tikastoy ang mapaspasamak. Trixie, mabalinta ka titag sarita. May papanitian niya, Harold. Ammo kung ti amin. Huh? Ammo kung ti may papankada kayo kini Ryan. Harold. Kahit ko pang kanti amin. Kahit ko si kamis mo ti mangibaga, nupudno ti na idanong kanyak. Isungay bagang kanyak ti pudno. Ko. Pudno ka ti aluklok ko nak, ha? Trixie? Sorry, Harold. Aklunak ang nagbidutang. Pasensya kan. Ngam ay ayatak ni Ryan. Anya, ang apay. Apay ang aramid mo ti kastoy kanyak. Adda ka di nagkurangak. Adda ka di, ha? Awan, Harold. Awan tinagkurangam. Iso na lang ang tanirayan tinakarik na ak iti pamatag anabayag asap sa pulag. Kat kasano akmatan? Kasanutan, Trixie? Kasanon ti pamilya nga nararpaap ta? Talaga ka ding awanan patag ko gan ka, ha? Napatag ka kanya, Harold. Iso na lang ang tatalaga adya kun kabailan nga ilimod pa iti amin.
Nadaman nagkurangak ka. Ibagam. Pangasim. Taurnusan ta daytoy. Panunutom kumaa para iti pamilya ta daytoy, Trixie. Diyak ka mo, Harold. Talaga adyak ang munoan niya ti aramidak. Panagkunak kat masapul ko tinaan-anay nga oras. Tapno makapagpanunot iti husto. Anya ti kaya sa wanda ito, Trixie. Apay nga daawit mo abag. Sa dino ti papanam. Umaday no akpay lang. Kaya't ko tiyag may maysa. Pangasim. Di na kumamot basta ipahatilatan. Sorry, Harold. Ha? Trixie! Trixie! Diyos ko. Talaga ka di aging galangin dito'y. Di ayan ayat mo kini Trixie. Nagsakit. Nagsakit. Okay kalaang ka di, sir? Ha? Kasla nakaununag ti pampanunutam Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ang mga nulumami isan ti kapem no saan mo payla nga inuman, sir. Pasensyakan. Ato lang amin ti pampanunutak. No kasapulam ti ekstra nga asukar, ay kasarsarita kunak kuma, libre akmat, sir. Nagyaman lang. Iso na lang dahil. Ang mga lumakadisturbuhak. Okay lang, sir. No maminsan ngamin, kat kasapulan tayo latamot ti kasarsarita. Aywan gayam, siyak ni Sandra. Isyakmat ni Harold. Nice meeting you, Sandra. Nice meeting you too, Sir Harold. Kasla na bayag matan asaan anagaw-awid ni Trixie lakay. Unngag paiso. Di ba't ko na ni Harold ang madamati training na iya Manila? Wan, nga nagbayag matan ngay da iya training. Kan apay ngay asaan man laang apulos ang nagpakada kadata. Unan niya. Uray kasano ti kinabisi di madugang ta, umay mulat ta sumarungkar dito'y balay nukwa. Un nga Harold. Dan sa mailimlimod di anak talakay. Nadlaw ko nga menti kinaulimak na kay. Saan laang aday ta? Kanayon anak adayo ti nakaiturungan ti imatang na. Kasla kanayon nga agpampanunot. Ay na, amumatan di anak ta bakit? Di na kaya't ang makadisturbaw. Di ka katiag pampanunot iti negatibo. Aumat siguro makagapo, tapno ilibak dati amin. Punumat siguro anapan nakitraining ti manugang tayo di Manila. Ay basta, marik-riknak nga ada parikot di anak ta Arturo. Ikat kasaritam to bakit? Iti kasta, maamuam no pudno ti atap mo. Word lakay, talaga kasaritak to ni Harold, apaman asumangpal. Kasla da na dagsan aparikot mo. Ibagam ang mga numakatulong Ha? Ay, kwa. Kastoy ngamin, Sandra. Sige, ibagam laang. Nakasagana ak adumngag, Harold. Iba din ak ngamin ta sawak. Si Murot iti sa bali a lalaki. Kastagayam. Sorry Jack amo akas ta tinapasamak kada kayo iti asawam. Kinapulno na. Awan pulos ng ibagak. Si Kalahan. Ha? Diyak kabagilan nga ibagay ti pamilyak. Kastamot din iti pamilya na. Iso binukbukudak latan da ito aparikot. Dahil lahat. Taging gaita. Kat nagsakit pa ilang. Nagdagsin pa ilang iti parukong ko. Ti panang lipot. Kan panang panaw ta sawak kanyak. Banagadyak maibagay ti pamilyak. Ammom, Harold, saan mat nga iti amin agundaway kat bukudam dagita parikot. Nasaysaya at matlaang no ibagam. Iti kasta, mairwar mo ti dagansan ti tabarukong mo. Kas iti nakunak idikan ka.
Adda akla ang ditoy. Nakasaga na adumngagkan ka. Ba nagapagyamyaman ako, Nay? Among, manmanot itahawa kaskan ka. Wen iso anagasat ka. Ngamin, nakabirok ka iti maysa. Katsyak day ta. Ha? Harold! Naskan nga agsarita ta! Harold! Ah? Trixie? Wan, siyak nga rod. Nagangwid gaputa adda na amuak. Namungan niya, Trixie. Harold, nabatim ti jacket mo iti kotsek. Ha? Sika siguro ni Sandra niya. Wen, siyak nga rod. Apay ngam amuna. Oh my God, Trixie. Mapantay ti salita. Saan? Ipatanak, Harold! Pangasim, Trixie. Agparbang ka kuwamat. Nagbakasyon aklaang iti sumagmamano ang bulan. Ngam adamit gaya man nang isukatang kanya. Trixie, saan... Saan asikat ikasarsaritak? Ha? Tumanakan, Trixie. Di mo amuti magbagam. Daggan na kumamat. Saanan? Nalawagan kanyak ti amin, Harold. Aramidak mat amin akabaalak. Tapno maurnos ti pamilyata. Ngamsik, saan? Tadamit gaya man sa balim. Pagbabawyam day ito nga inaramid mo kanyak, Harold. Tandaan day ta. Tulungan na ko matatang. Nanang, tiya ko na mo ti aramid. Ha? Nay, aguray ka. Apay nga min aya. Anya tinapasamak, balasang kaw. Wan mat nga agpaisaw, Trixie balasang ko. Kasanuda ka nga'y matulungan. No di mi mat amaw na anya tinabasama. Anda babae ni Harold. Ha? Anya? Nagsakit, nanang. Tatang. Nagsakit. Kabayatan ti kaadak ijay Manila nga agtrain-training. Agragragsak mat gayam ni Harold iti sidong ti sabali a babae. Nay, kasano na pasamak day ka? Tsaka mo, tatang. Basta da babae ni Harold. At da babae ti anak yu, tatang. Ay. Saan nababalin day ito? Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan lakay. Masapo lang makasaritak ta anak tabakay. Saan nga kamkamali na dyan, Harold? Tatalaga ang makabil ka. Harold, anak. Pudno ka day ti imbaga ni Trixie kada kami kinitatang baw. Pudno ka day nga ada sa bali a babaem. Pudno ka day, Harold, anak. Pangaasem ta ibagam kumati pudno. Amom ka day ang madandanagan kami kang ka. Sumungbat ka, Harold! Ibagam ka na kami tipod no. Sana mabaling agul uli magkalatan. Agsaw ka ba na? Pudno timbaga ni Trixie, tatang, nana. Nga masapul amaamuan nyo man, no anya tipod no. Anya day ta, Harold, anak. Ibagam no anya tipod no anapasamak. Iti kasta, amumi mat ibagbagamay. Ni Trixie tim mo na anak ilalaki. Ha? Anya! Day tatipod no, tatang. Nana, nagul uli makaklaang. Gaputadyak kaya't amadadaal ti pamilya mi. Ngam awanan na aramidak. Tamas pinili na ti madayo. Pasensya kayo. Nudyak imbagbaga kada kayo. Ti amok ngamin iti. Kat maurnos mi pa iti amin. Ngam saan ba't gaya man. Iso ti imo na anang loko kanya. Tatang, nanang. Ita, binaliktad na ti amin. Imbes nga iso ti dumawat iti pamakawan. Saan? Tasyakpay ti inaramid na adakas. Harold, anak, amok anasaya at kaatao. Masapul asangwam ni Trixie. Nasken apagsaritaan nyo daytoy abanag. Nulakit di takabaalan nyo pa nga urnusen ti amin. Aramidin nyo. Nanang, gusto ni nanang mo anak ko. At least ita. Amumin, doon niya ti gusto na pasamak.
Awan ti sabali adawat may. No saan ati panagragsak mo? Adda amin kin ka pangedang Harold, anak ko. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod kanipagayam tayo ayoli. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan ayoli. Naawisakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Nakaring ka pa'y magayang bakay. Tiyan mo kat nakaturog kan. Sa dino tinagapwam, Edward. Ay kat iti trabaho ka. Sa dino pa'y gumangay. Nag-overtime kami. Among mata-biyernes ita. Iso nga ado, ti marami di opisina. Nay, dawag ko. Sungbatak labit bakit? Muti dita, cellphone! Nay, apay nga inagaw mo ti cellphone kanya. Tay ka diti ko na matrabahom, Edward. Dito di ko na nga in-overtime mo, ha? Ha? Ay, kuha bakit? Danggan na kumapay mo ta. Di mo pa'y kami maawat. Ano di siya paawatan, ha? Ti pa nang agad na ititingid mo? Ti pa nang ititext na ken ka? Ti I miss you? Kan I love you? Wano, tilatawan nyo adwa na ko holding hands kas na ka di? Yuli, ite. Agsawa ka, Edward! Agsawa ka! Ustulan na bakit? Ustulan na! Aklo na. Nagbidutak. Sorry. Yung mamating ako mga kanya. Nailaw anak lang. Ngumkid di si kate ayatat. Napudno asyat tay ayatam. Apay nga rod nga iso ti bas pilpilya mapagawidan. Kalpasan ti trabahom. Apay asakan tula agawid dito'y balay. Kalpasan ti panagragsak mo iti din na day ta babae. Apay, Edward, apay! Sorry ka din, bakit? Ikaw saan na maulit? Maudin na itong ipapan ko itayan ni Ross. Promise! Tiamok, nagbalbaliwan ni Edward. Ngamsaan matgayam. Taadamanan kalukwan nga aramidan na. Adamanan babae ti asawag nanang. Inulit naman ang tinaramid na idi. Hamok ana sakit ti pagdaldalanam ita anak ko. Ang kas itinakunak idikeng ka. Masapol nga agbalin ka anatipken. Di ka agpaabak iti liday ang mapaspasaram ita. Kang runaan iti amin, ang nadam ti tunggal desisyon mo. Di ka kumaagdardara-sudos, anak ko. Lumabalbalen, saan mo kuman basta-basta itad ti panagtalagmaw. Nang runa no paulit-ulit metan ti panang paspasakit ti asawam keng ka. Talaga nagsakit, nanang. Awan umasping iti kinasakit na. Anya taramid. Ay tagmat nga min, Edward. Ikadya kaya ta mapukaw ko ti asawag, nanang. Yulay, anak ko. Namaminsan, kagurak ti bagay. Amino, oray amok nga aramidan ng tumanan. Kaya't kulat nga ikan iti gundaway.
Ada amin kan kaapanggadang anak ko. Ang panunutam kumamat ati bagem. No bilang man ta masaktan kan tumanan. Awan to kumati sa bali apa basulam. No saan ati mismo abagim matlaang. Isu asak bay nga agdesisyon ka. Panunutam pa'y kumaada imbag anak ko. Nagaduti din na dahil mo, Edward. Saan lang ati panagtalag ko? Inraman mo pa iti kinatal na ti panagbiyak ko. Saan lang aday ta? Pati respeto iti bukod ko abagi na pukawan. Agraman dagiti arapang abtakan adupay. Yuli, Diyak mo no mapakawan ka pa'y. Gapo iti naramid mo. Diyak mo no maisublipay ti sigod a kinaragsak ta. Diyak mo, Edward. mawatan ka, Yuli. Amo ka basol ko ti amin. Nga may salahang ti masigurado. Ay ayatin ka. Kadyak kahit amapukaw kay ti biyag ko. Iso pang asim ka di at apakawanan na kon. Nakasagana kang agbalbaliw. Saan laeng para iti bagit. No di kat para kin ka. Kan para iti buklen ta pamilya. Pang-aasim ka diha. Pakawanan na kung bakit. Ikarik, saan na maulit. Nalakalaang nga ibagaday ta, Edward. Amok neta. Ang mamati ka kumamot kanya. Talaga asahan na maulit. Promise. Namin ano ka na nagkari. Namin ano akmatan anam ati. Ang maging kaita. Agsangsang itaklata iti danam. Gapo iti kanayon apan ang loklokom kanyak, Edward. Saan na maulit bakit? Promise. Saan akong nagbabahay? Si kalaang tayatag. Si kalaang ti pagawidak. Awanan sa balibay. May salaangan, Edward. May salaangan agundaway. No dadailam pa iti may sa agundaway nga itit ko kan ka. Awanan at talaga. Oh, agyaman ak, Yuli. Ikarik, jak dadailan tintin mo agundaway kanyak. Agyaman ak. Tauray kastuyak. Inikanak pa iti tiyansan. Agyaman ako unahi, Yuli. Amok nga ayatom ti asawa manakaw. Agam, amok nga amumay no kasanom. Anasaktan ti rignana. Gapaw iti kanayaw na panagpababae. Nanang, Edward, anakaw, dumngag ka kumamit kanyak. Saan nga abin a tao ka maikan iti maikadwa agundaway? Saan nga amin nga asawa ket kabailan na ti mamakawan, kalpasan ti panakapasakit ti puso na. Isuan nagasat ka anakaw, nga may pinakawan na ka ni Yulay. husto kayo, nanang. Talaga nagasatak. Ngamin, inikanak man iti may sa agundaway ta asawak. Di mo kumangarod sayangan day ta agundaway anak ko ah. Taamangan no inton sumarunaw, ay awan tong ni Yulay nga widam. Saan na, nanang? Diya akong pasakitan pa ita asawak. Saan akong ngagbabae? Ikarik deta kada kayo, nanang. Nalaala, day tati kayat ko ang manggugan ken ka anak ko. Kitsabay la ko ma, ta saan ka laeng nga agpatingga iti sao. Aramidan ken panagnekam day ta iti asawam. Iti kasta, agbalintaw anaragsak ti buklen yaw a pamilya. Ne, lakay. Nasapa ka mag-anagriing. Ha? Siyempre, bakit? Mala, agtugaw ka ditan. Tay sagana kong tipagar mo sa ranta. Anyang itinluton. Nagprito ak ititlog kan tuyo. Sakto ng ilambong itugot ti kamote. Isaw-saw tayo ti bagoong with sili kan kalamansi. Wow! Nagimasen? Law na ya, bakit? Malala na. Agtugaw kan tamangantan. Agyaman aklakay ah.
Saan mo mo't amasapol nga aramidin da ito iti inaldaw ket? Bakit? Kahit kulang mo't nga ipakita talaga nagbalbaliw akon. San lang nga iti sao? Mudikot itaramid. Okay, adaken ka day ta, Edward. Ba nagapagyaman unay. Kas nakon, saan mo't required nga aramidon ti kasto iti inaldaw? Baybayan na ko malaang bakit? Kahit ko asulnitan ti ado ang nagkurangakan ka. Ikaring aramidag amin nakabalak. Tapno mapanagnagak at talaga nagbalbaliw ako. San lang nga pare ti bagay? Nudigat para ken ka, ken itibuklan tanto a pamilya. Agyaman na kadagitoy anateng ken prutas nga injugyo tatang. Awan ang yaman na anak ko. Adaw timula mi anatang kininanang yaw. Iso analagip ko ti umay mangtag. Ket kumusta kayo matentang? Kasi ti Diyos, nasalun at kami matlata anak ko. Apay ngay, asaan kayo nagkuyog kanina nga nagpasyudad? Itno pilpilitak nagkuyog kami. Masadot ka no, may. Ay, kastaya? Uy, nasakit ka no ti saka na. Ang mumbat ni nanang yaw, sana mahilig ngagpaspasyar. Sana bali tatang. Da kamin tulaangan ti agawid ken ni Edward, apaman ang makawaya kami. Una, kay kumusta mo din nga ni Edward? Talaga ka di ang nagbalbaliwan ta asawa manakaw. Wen tatang, makitak mo't, adun ti nagbaliwan na. Kanayon nakpayon nga ilutuan, ken kanayon ang masapang agriing tang, saan pa yun ang marabrabyan nga agawid. Ay, kat nasaya at mat ano kasta. Ang amnay, di kag sigurado. Ngamin, ti babaero, kat babaeron tulak tanak ka. Narigat ay nabaliwan day tang ugali. Amok day tatang, makitak mo ti sakripisyo na. Bare nga, nupod no ang nagbalbaliwan ni Edward, tatang. Amok ngay ayatem da asawa manak ko. Ngamnay to'y titandaanam. No pasakitan na ka manen, pang-aasem, tadi ka kuman agbalin amaag, yuli. Wen tatang, amok day tan. Kat agyaman ak iti kanayon apanang palpalagipyo kanyak. Adaitag ko ken ka bakit? Anya day tayo, Edward? Jaran! Sabong? Para kanya kadidayta? Wala. Mangipalagib ken mangiparik na. Nga uray namin anon adara sa nagbidota. Si Kalatate ayayaten ken ipatpatag ko. Ket nakasaganak ang mangipanagnig iti inaldaw at talaga ang nagbalbaliw ako. Agyaman na, Edward. Saan laeng akadagiti sabong? Nudiket kadagiti sakripisyum iti inaldaw. Tapno mapanag na kamlaeng ang nagbaliw kan. Ikarik bakit? Uray basit lang nga banag amang paragsakin ka, aramidag. Panagnagak at talaga asikalaang ti babae nga inayayat kan impatpatag ko. Kumusta nga tinapanam ijay syudad lakay? Okay lang, bait, bakit? Kumusta mo't nga di anak ta? Pudno ka day ti kunana ang nagbalbaliwan ti asawa na. Siguro tayo sumot isang kaiba ka di anak ta. Ang imbagak kingkwana, saan ngagsigsiguradaw? Ngamen, ti babaero kat babaeron tulat ta. Panagkunab lakay. Talaga nga ta ang nagbalbaliwan di manugang ta. Yaka mo bakit? Hindi nga ta mo tayo. Ang mga no nagbalbaliw kampay ide. Ngabintom kwan, agbabae manan. Hay, sigurado nga isuntuman ang ti pagsangsangitan di anak ta. Ay, unay laki di nga minin aya. Tatakatumpong laki din iti babaero ti kakaiso na nga anak ta. Huwag nga ron Sa nabali ko man na minsan lang. Saan magta namin anong nga inaramid na? Kadgapoy tinalao sa panagayat ti anak takin kwa na. Namin ano magta na pinakawan na. Maminsan pa'y nga aramidin ako na nga ron. Ang mga makabil ko di nga Edward. Bareng ano di nanto aramiden manan lakay. Sapay lako mabakit.
Sapay la ko ma. Tanog kambalay. Talaga siya ako, hindi makalaban na. Oops! Oh. At iti ka bakit? Agyaman hak, Edward. Kaya't mo ti pandisal, tay palamanan ka. Ay, sige man lakay. Ang basit laang ti ikabil mo apalaman na Diyak kaya tinasamit unay. Okay. Adoy, bakit? Agyaman hak. Kastoy gumakanayo na niya. Natal na tibiyag. Awan gulo, awan sakit tinagam, kan saan tangagap apa. Nagmayat man diri kinasiga. Katuan mat. Si kalaang mo't ngamin ti agar aramid iti pakasaksakitan tinakam ko. Ah? No di ka kumagar aramid iti kalukwan. Awan kumamot ti agbalin aparikot. Basol mo tadi ka mo ngamin makontento kanya. Sorry ka din. Saan na maulit ko nakmay. Kaya't kung ipakita king ka talaga nagbalbaliw ako. Iso nga ikatum ka din, di ba nagduado di ta panunot mo? Apay, Edward! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak! Apay! Yuli. Kunak man na nagbalbaliw kan! Nga mapay nga inaramid mo manan! Apay! Bakit? Dagan ako mapay mo ta. Pangasim, agpalawaga. Awan ang tirambang nga ipalawag mo pa, Edward! Manglilipot ka! Bakit? Amok akarbangam tagungat. Nga madamot karbangak at umawat iti pamakawan. At luna ka nagbidutak. At pagbabauyak unay tinaramid ko, Yuli. Diyak pang adinadahil ti panagtalag mo. Sorry, bakit? Sorry talaga. Nailawanak laing. Sapay ko mata mapakawan na bagay. Sorry. Sorry! Tay talaan ka di ti kabailang nga ibaga, ha? Nalakalaan nga ibaga ti sorry ken ka! Nga minsan si ka ti masaksakitan! Bakit? Sorry ka din Ikarik nga ramidag amin na kabailag. Tapos na maurnos ti amin kadata. Ikarik, saan na maulit? Kat nakasaganak ang mga ipanagnak iti dayta. Isang pang-aasim ka di Pagkawanin na koon. Saan nga humdas ti sorry laang, Edward? Amok na itabakat. Iso nga nang tuyak. Kasi pa kung babaw dumaw-dawat iti pamakawan. Kat sapay lang kuma. Tay kanak pa iti may sa gundaway. Tapno pa nagdagak pa talaga nagbalbaliw akon. Pang-aasim. Bakit? Agabrod ka kunam, anak ko. Wen nanang, umadayo akpay, baring makalipatak. Maawatan ka, anak ko. Ang sigurado ka ka din, itiday ta pangedeng mo. Saan nga taan na saysaya at nusulbarin nyo pa iti parikot yung agasawa. Diyak ka mo, nanang. Ang amno ita, daytoy pa'y ang tinapanunot ko a solusyon. Ti umadayo. Ay, katsika ang arod, anak ko. No ijay abroad ti ammom ang makaitad itital na ti panunot mo, ay katsuportaran ka Ang amnay, di mo nga rod kumabaybay anti bagim ijay, wan. Nang runakit agmay-may sakan to ijay. Wen nanang, awan rumbang apagdanagan nyo kanyak. Takabailak ti bagik. Agabrudak, baring malipatak ti sakit nga impay mo. Agabrudak, tapno aginanamot to'y pusok iti kanayon apan ng paspasakit mo, Edward. Pangasim, Yuli. Di kan pumanaw. Diyak lakit ti kabangan na mapukaw ko iti biyag ko. Kinapudno na. Diyak kayat daytoy nga ramidag, Edward. Iso na lang.
Takayat ko ti umadayo. Tapno makapanunutak itinasayaat. Respetuak dahil abangad ng mo yun eh. Ngam sabay la ko ma. Tadi nakliplipatan kabayatan ti kaadam iti adayo. Nakasagana ka mga rami di amin. Mapanagnagaklaang at talaga nagbalbaliw akon. Edward, Talaga saan na maulit pa. Ikarik, di kan pasakitan pa ya pulos yuli. Isa pang aasim tapakawanan na kon. napakawan kan Edward. Ngam kas itinakunakon. Kaya't ko pa ilaang ti umadayo. Tapno makapanunutak itinasayaat. Mawatan ka. Kanayon ko nga'y kararag. Asapay la ko ma. Tadumteng total tao nga itad mo ti si bubukal pamakawan mo kanyak. Sapay la ko ma. Tay kanak tupay ti kundaway amang ipanagnag. At talaga nagbalbaliw akon. Nanang, awanin. Awanin. Pinanawan na ko ni Yuli. Pinanawan na ko na sawag. Gonggonam! Nanang, Awan, ti sabali a pabasulam, no saan ati mismo mutlaang abagay anak ko. nanang, Amaw no kasano ti naramid mo apan ang pasakit kan kwa na. paglo na kabasol ko ti amin, nanang. Wan, basol ko na ito na pasamak ka na kami asawak. Basol ko. Dinadail mo ti panagayat kan panagtalak ni Yuli ken kadakaw. Iso nga anusam kasi kamo laang tinagar-aramid iti laklak amam asakit ita. Kapilitan na, nanang. Ngam ikarigatag tagbaliw. Marami itag amin na kabailak. Tapos sa arin na maulit pa na ito na napasama. Panagdaga kita sawag at talaga nagbalbaliw akon. Iti kasta. Sublian nagtumot lang ni Yuli. Danda ni makatawan kumatan dito'y balasiw taaw. Ngam aging gaita, saan kami pa'y ang nakapagsarita ang nasayaat iti asawak. Kanayon nga umawag, kanayon nga ag-text kan ag-chat. Ngam no maminsan, jak replayan. Jak amo no aging gat kaano ti kastoy a relasyon mi. Kasla mabutengak mat ngaminan a mangawat manen ken kuana. Ngamin, jakon kayat ti masaktan manen no bilang taaramidan nanto manen ti agbabae. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Yuli. Ken ka pagayam Yuli. Bagim dayta, iso asikamat laang nga rod ti makaammo no anya tinasayaat para ken ka. Naimbaglakit din tawan pay anak yo. Amangan no isupay ti maysa nga aglaklak iti sakit gapu iti kasta a sitwasyon yo iti asawam. Tinapatag ita ket pagimbagampay tinasugatan a pusom. Bay ampay laeng nga aglunit ti sugat agapuanan ti panang pasakit ti asawam ken ka. Sakbay amangeddeng ka, panunutampay a naimbag no anya dagiti posible nga ibunga na. Iti kasta ket awan to ti pagbabawyam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Yoli, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.